My people, e don happen again, e don set. This one no be small thing o. Shele don burst for everywhere. Yo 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 don come out again o. Yo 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 say e no fit keep quiet like this, make him just dey look. Say e get as e be for am. E say things no fall in places again the way e want am o. Wahala, wahala, not too much. My people, as I see this one, I say, chai, Yo Yo Yo, we talk to you, no be say we no talk to you, but you say you refuse to listen. You no listen to anybody. Right now, Yo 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 don come out again. He don begin dey talk how the matter dey do am, how the things come dey do am. Say he no fit bear this one again. Hey, una know say when this woman begin dey put in parables, put in write up, make una know say wahala don burst for everywhere. E get as the matter come be. Na this one wey Yo come still bring come out, a lot of people come begin dey talk say which one come dey happen like this? Wetin come dey shelele? Wetin be the matter? Say wetin come dey wrong with Yul Edochie? As e be like this, when e take pack all this one come out again for the media space, say I hope all dey well o. Hey, no be small thing. A lot of question up and down. Na so people come begin dey ask say all dey well like this, all dey well with Yo Yo Yo, because people know say this man, ever since when e take dey with Juju Austin, the husband gbaba when e dey collect husband for people hand, say ever since when e take dey with am, say e get as things come be for Yul Edochie, but they no wan show am to the social media space. They say they get peace, but people know say peace kakakaka e no dey. Peace sef don run comot, say im dey find where im go enter. No be small thing o. Say the way they take massage am, im bin wan give dem, dem no gree. Say Yo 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 don misbehave. Im don carry the peace wey im bin dey carry dey waka, im don go give person wey e really need this peace. My people, no be small thing. Make we see wetin Yo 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 come begin dey yarn pata, dey yarn something for everywhere o. As we see this one, we say we can no longer wait again. We cannot, we need to tell una wetin dey subobo, wetin dey shelele. Wahala, wahala, e no too much. Chai, Yo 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 come out o. E say as e be like this so, it is a difficult time for a lot of people. Any form of help you can render to anyone. E say e need help o. Don't hesitate. Let's continue to spread love. The world needs plenty of love and happiness. None of us will live here forever. Now, wetin e talk be this one. E say e need help. E need support. E say things don get as e be for am. If una no understand, make una sit down there. Now, wetin e dey try to talk be this one. E say the help wey e need no be small help o. E say e no know say na so things go come later dey be for am. E say as it is like this so, e need to tell e people make dem come help im ministry. Wahala no too much. Wahala for everywhere. No be small thing. Hey, they say hand don meet Yo Yo Yo. Na im make am e come begin dey beg for help now. If there is any way they fit help am financially, say Judy Austin don wreck am. Judy Austin don make things no come dey smooth again for am. Say no be so im plan im life o. E say but as e come dey see so things come get as e be, wetin im go do? Because of shame, e no wan leave, e no wan run kitikiti, run katakata, come begin leave Juju Austin alone. Say because of shame, na im make am still dey manage Judy Austin dey go. Na manage o. Say e still dey manage am because say the woman, e don cause a lot of things to am. E don make friends, lovers of good things, don run kitikiti, run katakata, leave am because of this woman wey im carry. Na im make all of them run leave am o. E say e no know what to do at this very moment. Im just dey try to just cover up for Juju Austin. Wahala no too much. Im just dey try make e make sure say things fall in place. Imagine man begin dey beg for the media space all the time. Make una check am see now. Make una reason am well with me. You mean say things no come be as e dey be again. Una know say Judy Austin, we never really see what she is really capable of doing. What she comes out to do na to hail, na to dance, Na to begin dey shake her body. In fact, wear slippers, wear all of them, begin dey shake her head, dey shake her body. Na only that one na she dey give out for the social media space. Even online in-laws don call her in order. Judy Austin, wetin be all these ones wey you dey dish out? Na the reigning part be this? No be small thing, my people. Wahala, wahala come plenty for everywhere. When dem come begin dey give yo, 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 woto, woto, say hi. When dem dey talk to you, dey draw your ear. Dey tell you say this one wey you enter so, the family of Obasi, no, the family of Mongalu ready to bring you down to zero, because those family, dem don see say you be seli seli. So because say you be seli seli, dem ready to take everything down. No know say you don let us know say he na stubborn nigga. He say he no dey hear, and he dey very, very proud too. Even Judy Austin let us know say na stubborn man wey get coconut head. No be me talk am, na Judy Austin talk am. Say this man stubborn, he get coconut head. Say no matter wetin people go tell am about am, he no go hear. Say even if say he dey kpai am dey go sef, he no go even listen. Wahala. May God not let us fall into the hands of our enemy o. Na the prayer be that. Person go just say this person na enemy to you. You say no, na there you want for kpai. Hey, that one no be juju be that. My people, no be wahala be that like this when yo, yo, yo put himself. A lot of people don call you one on one, friends wey e like you. Na all of those friends wey e go support you for front, for your back, dem come begin dey throw nose, dey throw ear, say, "See am now, he's kpaying gradually." Dem no like you. People wey e like you, na im go tell you say your mouth dey smell, make you run kitikiti, run katakata. Anybody wey e tell yo, yo, yo say your mouth dey smell, ah, e don become yo, yo, yo enemy. Yo, yo, yo go say the person no like am. Just like the way Junior Pope also do to yo, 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 say this thing wey you wan put your hand so, I no sure say e too good, brotherly. E say lie, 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 Junior Pope don chuku chuku am for back. Una remember that story na wey e nyapata for the social media space. Say Junior Pope don cause this wahala for am o. Say why e go begin dey talk say this and this and that. So tey papa, mama no fit decide for yo, yo, yo again, except the one wey e come out for im mind or the one wey Judy Austin say make im nyam pata. Na only that one e fit nyam. My people, this one no be small thing. Wahala just full everywhere. But e good make some people dey get sense, just like our yo, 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 our very own actor. E good make still dey use sense, because this wahala wey you put yourself so now, so come out, e come dey hard. Na you come come out by yourself dey beg people for financial assistance. Say things don go down, business go down, everything go down. Judy Austin don finish am. Na im make Judy Austin now, dem say e come be like balloon. Una know balloon wey dem dey blow, everywhere go full. Na so Judy Austin come full. All those one wey e dey slimmy slimmy for camera, na filter e dey filter the life of im body. My people, no be small thing wey nyapatara here o.